Уӕхсӕв хорз, уӕхсӕв хорз нӕ телекӕсджытӕ! Эфиры Алло мах агурӕм амонӕг ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Мамиты Гри. Ныр у ӕртыккӕгӕм рауагъд. Нырмӕ уал нӕ эфиры уыдысты ӕхсӕзӕм ӕмӕ фарастӕм скъолайы минӕвӕрттӕ. Абон эфиры та уыдзысты Дзауы ӕмӕ нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы минӕвӕрттӕ ӕмӕ уыдонмӕ дӕр бакӕсдзыстӕм, куыд иннӕтӕ, афтӕ адон дӕр сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты хуыздӕр амонӕджы бынатыл. Ног къуыри нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц проекты фыццаг фӕстиуджытӕ. Жюри уыдзӕнис карз, фӕлӕ рахӕсдзӕнис растӕрхон. Ныр та базонгӕ кӕнон мӕнӕ абон мӕ бынатмӕ чи рахиздзӕнис, мӕ бынат мын чи бацахсдзӕнис, уыцы адӕмимӕ. Уыдон сты Дзауы скъолайы минӕвар Цхуырбаты Дана ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъолайы, нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы минӕвар Мӕхъиты Алан. Райдайӕм. Уӕ изӕр хорз! Абон студийы сты Цхуырбаты. Цхуырбаты Дана ӕмӕ Мӕхъиты Алан. Нӕ бӕстӕйы ном ӕмӕ кад. Нӕ нацийы цӕсгомӕвдисӕг сӕйраджыдӕр у нӕ аивад. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм цы хӕзнатӕ ӕрхӕццӕ, уыдонӕй дӕр иу у нӕ аивад. Уый нын уӕлдай хъахъхъӕнинаг хӕзна у. Уымӕн ӕмӕ нӕм нӕ истори, ӕвзаг ӕмӕ культурӕ сӕйраджыдӕр аивады фӕрцы ӕрхӕццӕ сты. Аивад у ӕхсӕнадон царды айдӕн ӕмӕ царды фидауц. Кӕцыфӕнды адӕмӕн дӕр сӕ культурон хӕзнатӕй иу у театр. Театр ахсджиаг бынат ахсы ӕхсӕнадон-политикон царды. Йӕхи национ сӕрмагонд театр цы адӕмӕн нӕй, уыдон мӕгуыр сты. Йӕ национ театр хъӕддых кӕмӕн у, уыдон нымад цӕуынц размӕцыд ӕмӕ тыхджын адӕмыл. Ирыстоны Хуссар хай аивадон фӕсивӕдӕй хъӕздыг у. Уымӕ гӕсгӕ дзы 1935 азы бынӕттон ирон драмон кружокы бындурыл баконд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны театр. Ацымӕй, дыууын ӕвдӕм бон нысангонд цӕудзӕн театры ӕхсӕнадӕмон бон, ӕмӕ уый цытӕн не студимӕ ӕрбахуыдтам Хетӕгкаты Къостайы номыл драмон театры артистты. Абон студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ театры артисткӕ Кокойты Нинӕйы. Де зӕр хорз, Нинӕ. Цӕмӕн равзӕрстай театралон фӕндаг? Это такой вопрос, который я сама себе иногда задаю. С детства мне нравились старые фильмы с великими актрисами. Смотря на них, я мечтала быть похожей на них, на таких, как Одри Хепберн, Элизабет Тейлор. Я любила ходить в театр. Моя мама часто нас водила с самого детства и на театральные кружки водила. Вот с тех пор я и поняла, что хочу стать актрисой. Ма дӕ цардӕмбал та куыд кӕсы дӕ аивадмӕ? Ну, вначале ему не особо это нравилось, но так как я думаю, что в семье очень важно идти на компромиссы, вот, он мне уступил, и теперь у нас все с этим в порядке. Мӕн куыд ӕнтысы кусынмӕ уыцы рӕстӕджы бинонтимӕ дӕр архайын? Так как дети у меня уже подросли, я их отвела уже в садик, отдала. Теперь у меня есть время на себя. Конечно же, мне помогает моя мама, моя сестра. Спасибо им большое. Ма дын искуы ахӕм дисмӕ дын изӕры спектаклимӕ дӕ сывӕллӕтты кӕимӕ ныууадзай, уый дын нӕй? Бывали и такие моменты. Я названивала всем родственникам, чтобы хотя бы поодиночке, у меня их трое, трое сыновей. Бывали такие моменты, что я не знала, кому их оставить. Я названивала всем родственникам, всем друзьям, лишь бы кому-то их раздать хотя бы поодиночке. Вот. Бывали и такие моменты, что я забирала ребенка с собой в театр. Ма дӕм дӕ сывӕллӕттӕ цымыдисӕй фӕкӕсынц театры? Да, особенно мой средний сын, он с восторгом смотрит на меня, когда я выступаю на сцене, все время просится в театр, вот, ему очень нравится. Ну и всем остальным, ну, младшему пока еще годик, и он этого не понимает, но старший тоже ему нравится, но среднему сыну очень нравится. Ма дӕхи фӕндид, цӕмӕй дӕ сывӕллӕттӕ исчи театры хохыл ацӕуа? Ну, я вообще против того, чтобы родители выбирали дальнейшую судьбу своим детям. Я считаю, что придет время, настанет тот час, когда мои дети сами решат, чем они хотят заниматься. Конечно, я им препятствовать не буду, так как по моему опыту, вот, спасибо моим родителям, что они мне не запрещали заниматься тем, что я люблю. Вот, то же самое буду и я делать для своих детей. Буду солидарна с их выбором. Ма дӕ цы фӕлгонц фӕндид сӕххӕст кӕнын? Ой, это вот сложный вопрос на самом деле, потому что я долго и часто о нем думала. И есть такие роли, безусловно, которые бы я мечтала сыграть, например, такие как госпожа Бовари, Анна Каренина и та же самая Татьяна Ларина из Евгения Онегина. Много ролей. Я поняла, что неважно роль, главная или не главная, главное, как режиссер тебе ее раскроет, поможет ее тебе раскрыть. Я получила огромное удовольствие в работе над этой ролью, и поэтому я считаю, что главное не роль, главное хороший, знающий, видящий, талантливый режиссер. Да, безусловно, у меня есть роль мечты. Это вот госпожа Бовари, Анна Каренина, Клеопатра, например, мне бы хотелось ее попробовать. Тагъд уӕ бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ цыфӕнди театрӕн зӕгъын. Хотела бы пожелать талантливых, одаренных режиссеров побольше. Вот. Хотелось бы видеть на сцене больше классических пьес, новых каких-то образов для разных артистов. То есть не в привычном их видеть образе, а вот уже как-то новых каких-то раскрытий. И очень хотелось бы пожелать благодарного зрителя. Дӕ ном махмӕ арӕх не вӕрынц. Ма дыл чи сӕвӕрдта уыцы рӕсугъд ном? Спасибо за комплимент. Меня назвала так моя бабушка в честь бабушки моего дедушки. Она всегда говорила, что это была великая, мудрая, умная, очень воспитанная, образованная женщина. Вот. И в надежде на то, что я получусь точно такой же, как она, меня прозвали в честь нее, назвали. Надеюсь, я не подвела бабушку. Ма дӕумӕ куыд кӕсы, ды дӕр ахӕм сылгоймаг суыдзынӕ? Я очень на это надеюсь и буду стараться быть такой, как она. Мӕн уырны, ныр дӕр ахӕм сылгоймаг кӕй дӕ, мӕ дын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Спасибо большое вам тоже. Нӕ театр национ хӕзна у, нӕ ирон культурӕ ӕмӕ нӕ ирон ӕвзагӕн дидингӕнӕг. Куы байгом, уӕдӕй нырмӕ дзы архайы куыстхъом коллектив. Зӕгъӕм, йӕ бакондӕй 5 азы фӕстӕ Ленинградмӕ Островскийы номыл театралон институтмӕ ӕрвыст ӕрцыд дыууын студенты. 1956-ӕй 2009 азтӕм Мӕскуыйы театралон институтмӕ ӕрвыст ӕрцыд цалдӕр къорды. Фӕстӕдӕр ам нӕхимӕ Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты баконд ӕрцыд актерон факультет. Ӕмӕ та ногӕй 2002 азы нӕ университеты баконд ӕрцыд актерон факультет. Уӕдӕ нӕ драмон театрӕн уыд ӕмӕ ис ӕнтыстджынӕй размӕ цӕмӕй цӕуа, ӕппӕт уыцы фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртӕ. Абон кӕд мӕ Алан ӕрбахуыдта ардӕм ӕвзонг актрисӕ, уӕд ӕз та ӕрбахуыдтон адӕмӕн уарзон актеры, Хаситы Сосланы. Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр зонынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сослан у нӕ республикӕйы сгуыхт артист. Цалдӕр фарстай мӕм ис сымахмӕ, ӕрмӕст имӕ ма стыхсут. Нӕ. Кӕд ӕмӕ дӕ фыд артист, уӕ хо та актрисӕ, уӕд уыдонмӕ гӕсгӕ уӕ бафӕндыдис актер суӕвын? Уой кастӕн мӕ фыдмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, схъомыл дӕн хӕусы аивады мидӕг гыццыл ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Мӕ равзӕрстон мӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайӕ фӕстӕмӕ, фыццӕгӕм къласмӕ куы бостӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ уарзтон зарын, уарзтон-иу спектакльтӕм кӕсынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхуыдтӕг равзӕрстон уыцы профессийы. Уӕдӕ дӕ Сослан раст бамбӕрстон, ӕхсӕз аздзыдӕй райдыдтай сценӕмӕ хизын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 6 аздзыдӕй гӕнӕн нӕ рахызтӕн сценӕмӕ, фӕлӕ 6 аздзыдӕй райдыдтон иу, ӕз иу урокыл дӕр иу скъола зарыдтӕн, кӕмдӕр иу хъуыдытӕ зӕгъӕл дӕн. Скъолайы-иу зарыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ-иу раздӕр уыдис утренниктӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм мадзӕлттӕ-иу сарӕзтой не скъолайы. Мӕ-иу уыдтӕн тынг активон хайад-иу истон, мӕнмӕ мӕ куыд загътон, афтӕ мӕ уарзтон, фӕлӕ фыццаг хатт сценӕмӕ рахызтӕн, мӕнӕ иу 10 аз, 11 аз мыл куы цыдис, уӕд. Мӕнӕ нӕхи Дом пионеров уыдис фестиваль скъолаты хсӕн. Мӕм фыццаг хатт рахызтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕмӕ афтӕ. Ӕмӕ мӕ куысты та ӕппӕты зындӕр цы кӕсы? Чаздӕр актеры куыст у, мӕ ӕуыл баст ӕмӕ сфӕнды дӕ чеппыл ма уай, уай уый никӕй бынтондӕр нӕ не ндавы. Ома сценӕмӕ куы рахизай, хъуамӕ равдисай дӕ фӕлгонц куыд азрителы зӕрдӕмӕ куыд фӕсӕуа, афтӕ. Адӕммӕ, адӕмы зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕ. Уымӕй дӕ ничи фӕрсы, дӕ ӕнӕбон дӕ чеппыл дӕ ӕви нӕ, дӕ ӕви дӕ фӕнды кусын ӕви дӕ фӕнды спектакль хъазын, афтӕмӕй дӕ зарын фӕнды ӕви нӕ. Махӕн нӕ куыст мидӕг ис ӕмӕ аивады куыст мах хӕю дӕ профессионалон куыст ӕмӕ дӕ фӕнда ма фӕндӕд дӕр хъуамӕ сценӕмӕ хизай мӕ кусай. Сослан, адӕм дӕ арӕхдӕр куыд базонынц, куыд зарӕггӕнӕг ӕви куыд актер? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд фыццаджыдӕр куыд зарӕггӕнӕг. Сослан, иуыл зӕрдиагдӕрӕй цы фӕзарыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон зарджытӕ мӕнӕ нӕ адӕм нӕ ирон ӕвзагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм дӕр. Адӕм дын дӕ хъӕлӕс тынг бирӕ уарзынц, ӕмӕ сын ӕй ма бавгъау кӕ. Ам дӕр та зарын хъӕуы, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕм созарун. Тӕккӕ хъуыды кӕнун гыццыл созарун. Исты, исты зарӕг хъуамӕ зарун. Нӕргӕнӕнджы нӕй. Сӕй азарун нал. Зарыди зӕронд ирон лӕг кӕрты, Йе взонг бонты зарджытӕй сӕ иу. Дард кӕдӕмдӕр касти ӕмӕ састы сыг, Згъорста рлӕудын никуыдуал уыди. Рымысыди зӕронд лӕг йӕ фӕндыр, Рымысыди, фӕлӕ нал и тых. Ӕрмӕст ма ныллӕг хъӕлӕсӕй зарыди, Йемӕ мӕн дӕр базарын фӕнды. Тынг хорз. Тӕхуды мӕн дӕр фӕндид афтӕ хорз зарын. Мӕн то фӕндид доносӕмӕй дӕ хузӕн рӕсугъд телевиденийы кусӕгонд, фӕлӕ мӕнӕн дӕр нӕ уайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ам мӕ разы кӕй бадут, уый. Тынг хъӕлдзӕг адӕймаг зыныс, ӕмӕ дыл, ӕвӕццӕгӕн, сценӕйыл дӕр бирӕ худӕг хъуыддӕгтӕ ӕрцӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕйыл адӕймаг сценӕмӕ куы рахизӕд, кӕмӕдӕр тофтӕ кӕсы, мӕ дам, сӕй, дам, мӕнӕ дам, рахидджын, азарджын, ахъазджын, фӕлӕ адӕймаг алыхатт дӕр фыццаджыдӕр хъуыды кӕнын байдайы дӕ зарӕгыл, дӕ текстыл. Адӕймаг кӕддӕр мах дӕр адӕм стӕм, мах дӕр кӕддӕрты стӕртӕр байрох вӕййӕм байдайы. Мӕнӕ ӕндӕргӕнӕг куы нӕ вӕййӕм байдайӕд, Дихот мыл ахӕм саудар ссыдис, ӕмӕ Абхазийӕ уыдыстӕм мӕ зарыдтӕн стадионы. Мӕ куыддӕр сценӕмӕ рахызтӕн стадионы сценӕмӕ, афтӕ мӕ ныхӕстӕ иууылдӕр ферох сты, зарӕджы ныхӕстӕ. Ӕмӕ фыццаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг фӕтыхсын байдайы, фӕлӕ стӕй сызыдтон, сымаджы рхъуыды кодтон, аудӕттӕ куыддӕрты кӕрӕдзийыл бабастон мӕ цӕ куыддӕрты азарыдтӕн. Афтӕ дӕр вӕййын байдайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сослан, дӕ ном нӕртон ном у, ӕмӕ дыл ӕвӕргӕ та чи скодта? Ахӕм мады фсымӕр мын ис, Сослан хуыйны уый дӕр, Хъалӕгатӕй. Ӕмӕ куы райгуырдтӕн, ӕд мыл ӕусы уӕздан лӕгы ном сывӕрдтой, мӕ мады фсымӕры ном. Мӕ абон дӕр ӕз тынг сӕрбӕрзонд дӕн мӕ номӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн стыр бузныг дзурын кӕд мӕ хъусы уӕд. Дӕ ном нӕртон ном у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджыты дӕр уарздзынӕ ӕмӕ сӕ хъайтарты дӕр. Ахӕм хъайтар дӕр ис Нарты кадджыты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймагӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр ӕмӕ уарзондӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, Нарты кадджытӕй уарзондӕр хъуамӕ ма суа. Фыццаджыдӕр шы нӕ фӕсивӕдӕн, шы надӕмӕн иу-иумӕ исгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Нарты кадджытӕ махӕн у тынг бӕрзонд уидхемӕ. Нарты кадджытӕй тынг бирӕ хъайтарты базыдтам мах нӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ скъоламӕ ссӕугӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕхъӕн дунейыл дӕр Нарты кадджытӕ шалмӕ шал ӕвзагыл рафӕлхат кодтой абонӕй лӕгзонгӕ дӕр нӕ кӕнӕдджын тынг бирӕ ӕвзӕгтыл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзынцӕ. Нарты хъайтартӕй дӕ кӕй фӕлгонцвӕнды сӕххӕст кӕнын Сослан? Дӕхуыдтӕгӕй загътой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Нарт Сосланы. Кӕй зӕгъын ӕй, уый тыххӕй ӕз дурӕй нӕ дӕн, фӕлӕ дурӕй нӕ равзӕрдтӕн, фӕлӕ мӕ фӕндид. Хӕусы фӕлгонц бафӕлварын. Сослан, фарон дын уыдис концерт, ӕмӕ дын ӕм ныр та кӕдӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Ацы аз нӕ фӕнды фӕззӕгмӕ саразын концерт. Кусджыстӕм, фӕнды нӕ, цӕмӕй ног зарджытимӕ рахизӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕсы фӕнды актеры дӕр мӕ зарӕггӕнӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй ног зарджытӕ рахӕсса нӕ зрителы нӕ зрительмӕ. Театры бон у ӕмӕ раарфӕ кӕн. Кӕд кӕнӕм ис уӕд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын театры коллективӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сын стыр ӕнтыстытӕ профессионалон, сӕ профессионалон куысты мидӕг. Ӕз стыр сӕрбӕрзонд дӕн абон ахӕм профессионалтимӕ иу сценӕйы фӕзуатмӕ кӕй рахизын байдайын, адӕймаг сӕ алцыдӕр цалы ныхасмӕ дӕр цыллӕг хъусы. Фӕнды мӕ, цӕмӕй бирӕ-бирӕ азты нӕ фарсмӕ уой, цӕмӕй нын амоной. Фӕнды мӕ ноджыдӕр зӕгъын, абоны бон мӕнӕ фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны нӕ университеты баконд ӕрцыдис театралон курс, факультет. Мӕ фӕнды тынг зӕрдиагӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр хорз актертӕ рацӕуой, Ирыстонӕн стыр ном скӕной. Афтӕ мӕ фӕнды сымахӕн дӕр стыр бузныг. Сымахӕн дӕр ӕнтыстӕуӕд телевидениады ӕмӕ мын дзӕбӕхтӕ ут. Стыр бузныг ӕнтыстджын у. Нӕ театр дӕргъвӕтин цардфӕндӕгтӕ рацыд. Бирӕ алыхуызон дугтӕ скодта, фӕлӕ никуы бацыд театрдзауты зӕрдӕхудты. Йӕ тыхтӕ куыд амонынц, афтӕ ӕдзухдӕр лӕггад кӕны не мбӕстӕгтӕн. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ сын мах дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм. Алы актерӕн дӕр дзы уӕд бирӕ ролтӕ ӕмӕ сыл стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлӕд театрдзаутӕ. Алы хатт дӕр сӕм уӕд йедзаг залтӕ ӕмӕ бирӕ дидинтӕ. Мах та уын ахӕм рӕсугъд зӕрдӕйы фӕндиӕгты фӕстӕ зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв. Натали кӕстӕ куыд федтам, афтӕмӕй махмӕ ис тынг курдиатджын фӕсивӕд. Алы темӕйыл дӕр сӕ хъуыдытӕ сӕ бон у радӕттын тынг ӕнцонтӕй, растдӕр мӕнӕ фӕлтӕрд журналисттау. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ жюрийӕн тынг зын уыдзӕнис равзарын адонӕй. Уымӕн ӕмӕ иу сӕ иннӕмӕ иу хуыздӕр, раст мӕнӕ цыма мӕхи сывӕллӕттӕ сты, афтӕ сыл ӕз дӕр цин кӕнын, уӕдӕ ӕндӕр куыд, цас нӕм хуыздӕр фӕсивӕд уайы, уыйбӕрц махӕн нӕ фидӕн хуыздӕр уыдзӕнис. Нӕ телекӕстӕ сымах та рох ма уӕд, ацы уысмӕй фӕстӕмӕ сымахӕн уӕ бон кӕй у СМС-тӕ ӕрвитын мӕнӕ хацыкъайӕн, къуырисӕр, дыццӕг ӕмӕ ӕртыццӕг. Иу номырӕй ӕрмӕстдӕр иу СМС. Ацы номырмӕ. Уӕдӕ афтӕ нӕ телекӕстӕм. Иу къуырийы фӕстӕ дыууӕнӕстӕм мартъийы ацы ӕртӕкъайӕ иу къай хизы финалмӕ. Рох уӕ ма уӕд, сымах фӕрцы та уыцы ӕртӕкъайӕ иу къайы мах схорзӕхджын кӕндзыстӕм. Гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ телекӕстӕ сымах хъуыды ӕмӕ жюрийы хъуыды разына иу. Бакӕсӕм, чи ахиздзӕнис финалмӕ. Уый бӕрӕг уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр къуырийы фӕстӕ, ныр та хӕрзӕхсӕв.